Balibali manaya diad House of Heaven, ah. Malinlinis dia, ah. Maong ira diay managlinis da. Balibali maintenance da dia. Sir! Sir! Gi, liman tawag. Sir! Sir! Tuman? Sir! Walay anapen yo dia, walay aragren yo? Anggapo, pimasyar ak labat ed say kamag-anak ko, anto man? Walay, sir, agton man-offer, sir. Walay offer ko magano? Anto tay offer mo, eh? Magano, sir, ni, kakasumpal ko kasi nangkutkot. Walay offer ko magano, sir, ni, kapipitek lay salik, sir. Natan? Anto tay offer mo? Walay offer ko magano, sir. Sabi yo, mangaliw kay dalin dia. Sarag to met. Sarag to. Pero, ken, ipabasa ko man ed sikayo, eh. Sarag yoy manbasa, sir. Andi, agak makabasa. Ibasam la. Sarag yo si mansulat balet. Sika la, sika met lay mansulat. Okay, sir. So, nia, basaen ko ya. Pero, sir, no ken, labay yo ya, mampelag kay 10,000 labat la, 10,000. Ken, eh, anto tan, eh? Parad say dalin lanti, magano, ni sukaten ta ka, sir, ani, ani. Say sukat mo, ni, malapar. Ni, malalapar ka, par, ni. Magano, ani, sukat mo, ni, one, two, ani. One, two. Buy one, get one for free. Ni duara la, no labay mo. San no ompatey ka, kunwari natan. Sabay ompatey ka lamet no, ken, next life mo, duara la. Buy one, get one. Eh, onya man, sir, ay. Magano, sir, magano, sir? Anto ta lamet, eh? Siya nakakabatan ta ka lamet, ah. Ay, agak la manisia no nakakabatan ma, sir. Oh, ibabagak laet. Sika may man natatagar siya rayo. Sika may nantepet no iner so San Vicente Ferrer. Agay lay irap mong ibalang. Sir. Sika kapusa. Anggapo kasi kuartak ya talaga, sir. Labay kon talaga, walay negosyo natan ni manlalako lanti. Lakoan ta ka lay dalin, sir, no labay mo. Buy one, take one. One five binulan, pero 10,000 so down payment. Sige na, tulong ko la sika. Anto tan, ah? Agkayo makabasa, sir, sa ken awa, makasulat. Oh, pirma mo na. Labay mo, sir, walay kasulatan ko diay ni record book. Aya, record ira ya, ya, ken, ya totoo dia, ya oola. Kukuntsabaon ko la ra, kakatongtong ko la ra, ken ya. Pirmaen ko la para sika, sir, sige, sige, sige. Pirmaen ko la, eh. Pirmaen ko la, sir. Ano na mo, sir, so pinirma mo. Pero aya, sir, anggapo lay bawian to ya, ah. Basta pinirmaen ko la para sika, ta agka makabasa lanti sa makasulat. Pakatulong ko la sika tan. Tana, basaen pa sirin. Basa, labay yon basaan, sir. On, on, on. Sigurado kayo? Tana. Basa yo pa magano, sir. Pirma sa iyong kamatayan. Pila ti kamatayan? Kapila-pila yan ipapatey mo ala. Hindi, sir, ta pirma lanti ni pinirmaen ko. Buisit kan talaga. Hindi, pinirmaen ko, sir. Hindi, kanyari tan. Di bali, sikay pinirma. Bahala kad tan. Agi, sir, ni manggiwgiw, ah. Ako limod tan. Ni, wala ni diad epas, sir. Ni, ano mo, ni, sign here, kanta ni, walang bawian. Ala, makabobo ka. Gano ni? Talo siya so pinirma. Ah? Ako limod tan. Hindi tayo baga makabasa. Adi, ah. Ay, buwan ni naman, anggapo. Pirma, ako limod tan. Anggapo, kulayan na dilit. Buwan ni naman to, bahala kad tan. Gano man nakisakis kay dala. Hindi, bibali niya talaga sirin, sir. Kapon talaga. Alangan na wala. Talaga? Talagan talaga. Talagang talaga ka. Ala, singa tanga, eh, wala pibabali ka sika. Buwan ni naman ka pipibabali man, ni. Ay, ingkukuk ko, ikukuk ko lay sarili. Maong ni. Buwan ni naman yun talaga, dalam taka mamang, malam mo, ha?